i le paia maualuga le aiga o le Atua, i nai tamā ma nai tinā matua, ia uso foi ma tuafafine, ia o ulugalii uma, ia mai tatou uma o taua o le fanau a le Atua. Viia le Alii. Amen. Faafeiloai atu ai i lenei afiafi i le Suafa o Iesu Keriso. Ia faatalofa atu foi i se ua mafai ona mafuta mai ma tatou feiloai fiafia i lenei afiafi. Ia faapena ona faamanuia le Atua i lou mafuta mai i lenei afiafi. Ua tatou le mafuta ona o ni meaai. Mai tala Tusi Paia o le Malo o le Atua e le o meaai po o mea inu, ia a o le olioli i le Agaga Paia, a, le amiotonu ma le filemu, ia, ma le olioli i le Agaga Paia. Mea ia o lea ua tatou mafuta, mafuta o le aiga o le Atua. Ia, malo le onosai, malo foi le faamalosi mai. E le o se mea faaleaoga lo tatou tautiga i le Alii. Tala ia le Tusi Paia, mai Paulo i le Ekalesia Korinito, ia outou mautinoa e le o se mea faaleaoga lo tatou tautiga. Mea uma lava e oo lava i le sau i le lotu, ia e lagona lava e o tatou tino le le lava. E nisi taimi ta te vaai atu i le uati ua ta taimi o le lotu ou te faalogo atu i lota tino ae fai mai, malolo oe ngai e te le lava. Ae o le tatou omai i lea taimi, ia o lea ua taoto le Afioga a le Atua, e le o se mea faaleaoga. Amene. Tio foi Paulo, fai mai Paulo, a oo mai le lava i lona tino, e tautala Paulo i lona tino, o lou nei tino ou te faatoilalo i lou tino. Faapea foi le aiga o le Atua, i taimi ta te faalogo atu tatou le lava, ia fai lou tino. Fai foi le faifeau i lona tino, a, ia, tino, e leai sau feau, o lou agaga lea o le a alu i le falesa, a, o le a alu e mafuta i le Alii. Praise the Lord. Ua leai ia ma se mea e faigofie. E loa e oo lava i lou susu mai e le faigofie. Mea na e seasea ai o isi tagata i le falesa ona e le faigofie. Ae ua faigofie nei ona o le olioli na i totonu o lou loto. So se mea e oo ai i mea ia o feau ma galuega o suega o le tupe, leai ia ma se mea o toe faigofie. Haleluia. Ia ae o le tatou tautiga i le Alii, e le o se mea faaleaoga. Ia e susu mai la ma tala mai o ao i lenei afiafi, e iloa e taui e le Atua lou agai mai. Amene. Haleluia. Ia, faafeiloai atu i tatou aiga mai Moomai, ia, i so o se tafa o lenei lalolagi, ia, i tatou aiga o lo o maimoa mai lea atunuu ma lea atunuu o le lalolagi, ia, o le a ou le taua le mea te o lo o e maimoa mai ai. Haleluia, matamata atu lava, ia, ma le loto faafetai ia te outou o lo o maimoa mai i totonu o Amerika, i so o se setete lava o Amerika, ia, viia lava le Alii, Hawaii, o Tutuila, o Siamani, ia se aiga o Vela Rose mai Siamani, ia po o Iokapeta foi. Viia le Alii, ia o tatou aiga mai Cook Island, viia le Atua, e le o misi lava le tatou aiga lea i tatou i tatou sauniga ma le upu a le Atua, se aiga lea mai Cook Island, ia viia lava le Atua. Ia aemaise foi totonu o Samoa, si o tatou atunuu o Samoa, faatalofa atu nai tinā matutua, ia tinā Felisita lea mai moa mai lava i aso uma mai Taufusi, oh praise the Lord. Ia, o ai foi se tasi o maimoa mai ua ou le maua atu oe, ia, faafeiloai atu lenei afiafi i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Haleluia, vaega lua lenei o le tatou autu lea i luga o le tatou screen, o le mana o le toto, vaega lua. Po o le malosiaga i le toto, a, o le malosiaga o le toto, vaega lua. E i ai le vaega muamua na tatou talanoa ai analeila, le vaega muamua, e lea na tatou faasoa ai, ia o lea ua faamagalo ai tatou agasala. O le malosiaga la lea o le toto ua e magalo ai. Leaga le mea manaia o le saoloto, a, mafaufau ai i le tama lea o, a, ia Parapa foi lele lea ua saisai lima, toe o ni nai minute po o toe nai itula ona oo lea i ai o le oti, ia ae toe tatala mai ai i tua. Fefe pe a na tatou i ai i le aso lena, a? Ia aua o la ua iloa uma faasalaga uma i totonu o Iutaia, ia, o le, o le faasataulo, tutui i luga o le laau. A o lea na matala Parapa ma tuusaoloto e alu, ae alu atu le isi tagata e sui ai. Alu atu Iesu e sui. Parapa o le ata o taua. O Iesu o ia lea lea na tatou talanoa, o lona toto la lea na faamaligi, lea ua magalo ai Parapa, magalo ai le pagota. Parapa o le pagota, o taua o pagota. O ta magalo. Ia faatalofa i le isi pagota magalo ngai o tafatafa. Faafetai i le toto o ta magalo ai a. Hallelujah. Praise the Lord. Faafeiloai lava lea ma le faamalosi aua lea nei pagota. Tele taimi o le la tausaga ia o lea foi e le i oo i le taimi e o ai i le falepuipui. Ia ae o le faamalosiau lava lea i nai pagota, ia aua ne i manatu maualalo faapea ua le amanaia latou. Tatou foi ia ua tatou iloa le tele o le amanaia o i tatou. Lea la ua tatou talanoa ma faasoa i le malosiaga o le toto o Iesu, lea ua e magalo. Ia e matua mautinoa i le lalolagi nei, ua e magalo. So o se tagata ua talia Iesu, faatuatua i lona suafa, ua magalo. E i ai la lau susuga i lenei afiafi. Praise the Lord. Ia, lea na tatou gata mai le taeao i le Epelu e 9 fuaiupu 14, lea la tatou toe amata ai, 9:14, o le faamamaina o tatou loto fuatia ifo. Amen. O le mea lea e tapena le toto, e mama ai o tatou loto fuatia ifo. Cleanses your conscience. O le malosiaga po o le mana lea i le toto o Iesu, e mama ai o tatou loto fuatia ifo, o tatou free will, o tatou conscience, o tatou manatunatuga le lelei. E i ai taimi e osofai ai le tagata i manatu faapena. E i ai le taimi e nofo le tagata ua le tonu lona manatu i le isi tagata, ua aafia lona manatu, ua tiga i le isi tagata, ua aafia lona loto fuatia ifo. A o le mana o le toto o Iesu, e oo ai i le loto fuatia ifo, e faamama i le toto o Iesu. Ae manaomia o le tatou faatuatua, manaomia o le tatou ioeina o le galuega lea na faia e Keriso Iesu e ala i lona toto, e lea ua mama ai o tatou loto fuatia ifo. E ao e alaala mai la i lou nofoa ma ou tulai atu, ia, a o maimoa mai foi o tatou aiga i luga o upega tafailagi, ia iloa oe o le tagata ua mama lou loto fuatia ifo i le toto o Iesu. So o se tagata faatuatua, ia iloa ua mama lona loto fuatia ifo lenei. Amene. Your free will, your conscience, ua kiligi uma e le upu a le Atua. Ua kiligi uma i le toto o Iesu. Fai mai le Fuaiupu 14, e le sili ea ona faamamaina outou loto fuatia ifo ai galuega e oti ai. I manatunatuga o tagata i mea e le tatau, manatunatuga ma mafaufau o le tagata i mea e le tusa ma le afioga a le Alii. Ae o le toto o Iesu e tau apply ai loa magalo ai. So o se tagata la e faatuatua ai loa o le faamagaloina ma le faamamaina o le tagata, ua matuai atoatoa i le toto o Iesu. Pau lava lea o le faafitauli ne i mea ane o tatou le faatuatua, a o le toto ia, o lo o i ai lona malosiaga e mama ai o tatou loto fuatia ifo. Aua tatou o i le fuaiupu 13 ma fuaiupu 12, mea sa faia i ona po ia, e matuai o le toto o le povi ma le toto o le oti, ma le lefulefu o le povi fafine taanoa. Ia o mea ia sa faaaoga e faamama ai tagata i aso ia, faapaiaina ai tagata. Ae oo mai i le toto o Iesu fai mai, afai o mea ia sa fai ai faamamaina i aso ia, ae ala le toto o Iesu fai mai, e le sili ea, e le sili ea ona faamamaina o tatou loto fuatia ifo ai i galuega e oti ai. Aua so o se tagata e fai se mea e oti ai lava i taimi o se tagata agasala e faamama i le toto o le povi. Ia o nei la taimi e ta te le toe, o tatou agasala e le toe mama i se toto o se povi. E mama i le toto o le alo o le Atua. E iloa la oe o le tagata ua faamagaloina. E le faalua la ona fai le mea lea. E le faapea e maliu, ia o ka toe foi i tua, toe agasala, o toe sau, toe sau foi Iesu, toe maliu. Leai, tasi ia. A ka alu i tua, toe foi mai, na ka sau o ka faamaualalo, la e lava a le mana o le toto. Leai se taimi e toe foi mai le tagata o Salamo, ae faapea mai le Agaga Paia, sorry, ua le o toe lava le malosiaga o le toto o Iesu mo oe lea na alu i tua. Leai, alu i tua, toe foi mai, ia faavaivai, toe faamalosi, toe fai le agasala, toe salamo, e lava a le mana o le toto o Iesu e magalo ai tatou. Mama ai o tatou loto fuatia ifo. O le aoaoga sili lea ona manaia, aua e oo mai foi i lenei taimi o se luitau mo le au kerisiano faaolaina, o e faatuatua le suafa o le Alo o le Atua, ia, e i ai taimi e nofonofo le tagata ma manatunatu, ia ae tauai mai e le tiapolo manatu le lelei. Apalai le toto i ina. Ia e iloa, ei, Satani, ua uma ona faamamaina e toto Iesu lou loto fuatia. Uma ona faamama ou manatu. O au lea e i ai le manatu o Keriso Iesu. O le tala foi lele a Paulo i le Ekalesia Filipi, mai ia ia te outou lea lava manatu sa ia Keriso Iesu. O le, o le, o le, o le gagana sao la i ai mai le Tusi Paia Eleni. Fai mai ia, o le mafaufau o Iesu, Iesu i tulaga i o tatou mafaufau. Aveese o tatou mafaufau. E le aoga, aua o le tele ia o mea le lelei e nofo i o tatou mafaufau. A o le mafaufau mamao o Iesu, lea ua sui ai o tatou mafaufau. O le loto o Iesu, lea ua suia ai o tatou loto. A sau Iesu e le i faia lona loto, ia o le ata foi lena o tatou. Ia ia i tatou le manatu sa ia Keriso Iesu. Amene. Ia o le taua la lea o le toto. Ia iloa o tatou manatu ma o tatou lagona ma o tatou mafaufauga, o tatou loto fuatia ifo, ia iloa ua faamama. A o oe o tagata faatuatua, ua mama foi ma ou manatu. Say amen. Vaega lona lima lenei la soo atu ai o le faapaiaina o tatou. O le mana o le toto o Iesu, faapaia ai tatou. Faapaia ai tatou. O le a le mea tau o le faapaia? O le matuā le toe i ai ma se agasala e toe lavea ai le tagata ua faapaia. E pei o le 13 fuaiupu 12. Tatou sue uma i le tusi na e i ai nai fuaiupu na e fia faaaoga mai. E pei o le 13, fuaiupu le 12. Fai mai fuaiupu 12, o lea na tiga ai Iesu i tua o le aai, ina ia faapaiaina ai e ia o le nuu i lona lava toto. O le a le mea lea na fai e Iesu? Tiga ai Iesu i tua o le aai, ina ia faapaiaina i lona toto tagata o le nuu. Lea la e fai mai le faa-Samoa lea, o lea na tiga ai Iesu i tua o le aai, ina ia faapaiaina ai e ia o le nuu i lona lava toto. O le ata lea na fai i taimi o le feagaiga tuai. Feagaiga tuai i taimi o manu ma povi, povi ma oti e fai ai taulaga. A uma ona fai o le faatonuga lea a le Atua ia Mose ma faatinoga o taulaga. A maea la ona fai le taulaga e susunu ma masaa le toto o le manu ma faatinoina mea uma, o le otaota la o le manu ma le, a, ma isi vaega e le taua i le faiga o le taulaga, e ave la i tua e susunu ai. E ave i tua e susunu ai. Ma le faaupuga la i ai, o mea ia ua lafoai i tua o Ierusalema e susunu ai, fai mai o le taulaga lena mo le agasala. Se silasila i le Esoto 29. Ia, faailoga ane le Eperu na 13 tatou toe foi mai ai ae. Esoto e 29 fuaiupu 14, fai mai, A o le aano o le povi poa tanoa ma lona pau, ma lona otaota, ia e susunuina lava i le afi i tua o le togala uapi, o le taulaga lea mo le agasala. O mea ia ua le taua, o le aano o le povi, o lona pau ma le lapisi, o lona otaota. E le taua. La ua lafoai i tuapa. Lafoai e susunu. A i ai le faaupuga na e sau ai lalo, o le taulaga lena mo le agasala. Te iloa Iesu, o le ata lea o le o le ata o le talanoa mai fuaiupu 14 le Esoto 29, o le ata tonu lava lea o Keriso Iesu. Te iloa o le sau a Iesu o sau a tuulafoaiina. Le na alaga i luga o Satauro fai mai i lou tama e, se a le mea ua e tuulafoai mai ai ia te au? O le ata o le pau, o le otaota ma le aano o le povi lea ua susunu i tua o le togalauape, o mea ia ua le toe amanaia. O le sau la Iesu e le i maliu i totonu o le aai, na maliu i tuapa o le aai. Lafoaiina, tuulafoai, ae le o iloa o le taulaga le la mo le agasala. Amene. Lea la fai mai ai le fuaiupu le 12 o le Eperu 13, fai mai, o lea na tiga ai Iesu i tua o le aai. O tua o le aai e susunu ai le otaota ma le pau ma le ano o le povi. Lea na alu Iesu, o le ata lea o Iesu Keriso. Sau foi Iesu na alu i tua o le aai. O le ata atoa, faapaia tagata i lona toto. Amene. Ia, lea la lau faitauina atu fuaiupu lea, nai fuaiupu ia mai le mataupu 13, fuaiupu 12. Fai mai le fuaiupu le e 10, ua ia i tatou fatafaitaulaga e le tau ona ai i mea o i ai e o auauna i le fale fetafai. 11, auā o ia manu ua ave o latou toto i le mea paia, i le faitaulaga sili e fai ma taulaga mo agasala, ua susunu o latou tino i tua o le togalauape. 12, o lea na tiga ai Iesu i tua o le faitotoa o le aai, ina ia faapaiaina ai e ia o le nuu i lona lava toto. O le mea lea, inā tatou o atu ai ia te ia i tua o togalauape, ma ia tatou onosai i le upu faifai e pei o lona faifaiga. O le taua o le vaega lea, o le faapaiaina o le tagata i le toto o Iesu. Le fuaiupu e 12, na tiga Iesu i tua o le faitotoa o le aai, ina ia faapaiaina e ia o le nuu i lona lava toto. I le feagaiga tuai, o le, o le mea lea ua susunu i le fuaiupu 10, Ua ia, ua ia i tatou, a fuaiupu 11, auā o ia manu ua ave o latou toto i le mea paia e le faitaulaga, faitaulaga sili, e fai ma taulaga mo agasala. A lea foi toe sau fuaiupu 12, haleluia, o le taulaga foi le mo agasala. E ave la le toto i le faitaulaga sili, e ave e present tonu o le mea sili ona paia. A o le otaota ma le pau ma le ano o le povi, e ave la i tua e susunu ai. O le ata tonu lava lena o Iesu Keriso. O le ata malepelepe, o le masofasofa, aua o le tala a Tusi Paia ua momomo. Ua momomo o ia ona o tatou solitulafono. Tua la togalauapi. Le faaigoaina o Kolokota. O le fanua lea fai mai o le mea e i ai le ulupoo. A. Nisi o suesuega a nisi au suesue Tusi Paia fai mai o i lea na tanu ai le ulu o le toeaina o Koliata. Ia. A o le uiga lena o le Kolokota mai o le nofoaga e i ai le ulupoo. A o i lea ua ave i ai Iesu, ae fai ma taulaga mo agasala. O lona toto faapaia ai tatou. Lea o le isi mea taua lea ia iloa ua faapaiaina oe i le toto o Iesu. Amene. Ua sanctify, o le upu sanctify ua faapaia. O le uiga o le upu faapaia, ua leai se agasala. Ua aumai le toto o Iesu, faapaia ai tatou, e le o le faapaia foi lele pai mai le toto faatulutulu i i ona paia. Leai, o le uiga o le faapaia o le aveese, remove, faamama, ae tutu mai le tagata ua paia ua leai se agasala ia te ia. E ala ona tumu tatou agasala, o tatou mafaufau tatou te le talitonu i le mea na fai i le toto o Iesu. Mea na o le mafaufau o le isi na o agasala, se o au nei o le tagata agasala, se tatou tagata leaga, o tatou tagata agasala. E leai, ala mai tatou. Tatou vaavaai i le mea lea na taulaga atoatoa na fai e Iesu, o lona toto faapaiaina ai, fai mai, o lea na tiga ai Iesu i tua o le faitotoa o le ai, ina ia faapaiaina ai e ia o le nuu i lona lava toto. Ia iloa ua faapaia oe i le toto o Iesu. E le o toe tagata agasala la oe. Fai le isi tagata i ou tafatafa, e le o toe tagata agasala taua. Amene. Pei a la na mafaufau le isi o e le sao lena tala ona e ona o lona mafaufau e le i suia. E le i fou lona mafaufau, o la e mafaufau tuai a. Te iloa le aoaoga o le Tusi Paia fai mai, fai mai le Roma 12, faafou o tatou mafaufau. Na fai mai ia toe fuataina o tatou mafaufau ma suesue pe se a le finagalo o le Atua. Mea ua lelei ma le malie toe atoatoa. O le atoatoaga lea e manao tou te malamalama ai, o le atoatoa ua leai sau agasala ua faamama e Iesu. Say amen. Talotalo mai lima o le fanau a le Atua. Ea, ua e iloa ua faamama oe. O le leaga ia o le mea o le fealuai o le tagata ae le o malamalama po o le mea ea ua mama ta ita, po o le mea ea ua ta magalo, po o le mea ea ua ta paia po ua ta le fia. O le paia o le faapaia ua faamama i le toto. So e le mafai la se toso o se manu ona fai le mea lea, na o le toto o Iesu ona e i ai lona malosiaga e mafai ona faamama tatou. So o se isi lava la e faatuatua i ai, sorry, o oe o le tagata paia. Mea la e tau tatou o le au paia. Say amen. E i ai se au paia i lalo ifo o lenei fale? Praise the Lord. E a tatou mai mua mai? Ua i ai le Ekalesia tau o le Au Paia. Fiafia la ia o tagata ia e matuai confess e nai uso foi ia latou foi talitonuga, o le Au Paia. Tatou pe tau le talanoa tele i le Au Paia. Ah. A makagiga e iloa oe o le tagata paia, ona ua faapaia oe i le toto o Iesu. Ia faatalofa i le isi tagata paia i le isi tagata paia. Fai ai malo lava tagata paia. Amen. O le, o le NOT le faa-Peretania o le mau le NOT fai mai, That is why Yeshua suffered outside the gate of Jerusalem. He suffered to make the people holy with his own blood. He suffered because for people holy. Amen. Fai mai, ua suffer, ua tigaina, ua, ua afaina ona o tagata ia paia. Amen. E i le tala a le Tusi Paia na fai ai le, fai mai le aoga a le Tusi Paia, mai le Atua ia Isaraelu, ia paia outou ona o au nei e paia. O e malamalama la e mafai e tagata na paia. A o tagata e fai ai le Atua o lona nuu, o tagata Isaraelu, ma ia faapaiaina outou e outou, ia paia outou e pei o au nei e paia. O le Atua la e paia lona uiga e leai sana agasala, faapena tagata e o i le Atua. Ae a faapea o le talitonuga o tagata na le o ai i le lotu ae le talitonu e paia, so o le ala o le tatou faamoemoe. O lona uiga e leai ma se isi o tatou alu i le ola e faavavau. A o i ai foi se tagata o i ai sona talitonuga e le mafai ona paia, e mafai ona e paia. Aisea? Leaga o lea e le o ni agelu e fai le Atua, ia paia outou e pei o au nei e paia. Leai la e fai tagata e pei o tatou. O le isi lea mea taua na ala ai ona tigaina Iesu, fai mai, He suffered to make the people holy. He suffered to make people holy with his own blood. E iloa la oe tagata paia. Toe fai tasi a loto ai, a, o e mautinoa ea, o e mautinoa ea nei mea tau talanoa ai. Po o mea tau ana tatou faasoa ai ae le i. O le isi tagata la e nofonofo ai mai, faatoa iloa lava le mea na pe a tatou o i luga. A o le fai fesili la, pe alu i luga, pe alu i lalo. For sure, amene. E iloa ke paia i lalo nei, ke alu atu i le lagi o le nofoaga mo le au paia. E kau te le o atu tatou na keke faapenei, fai mai, pe maua sou avanoa, pe maua sou avanoa. Leai, alu atu sao lava oe ia. Amene. So se tagata la e faatuatua, talia Iesu, talia le taulaga nei e fai, e faatuatua lona suafa, se o oe o le tagata paia. Amene. Pei o tala Iosua na fai i le nuu mai, ia faapaiaina e outou outou a taeao, tatou te tuvae ai i le nuu lea. So o lona uiga o le ata lea o le ola e faavavau. O le ata lea o le lagi, o le ata lea o le nofoaga. E leai se isi e alu i o i Kanana seiloga e faapaia. O le uiga lea o le tala a Iosua na fai i le nuu, aveese uma tou tupua. Faapaia e outou outou, lona uiga aveese e au ia au tupua. O a taeao, tatou te o ai i le nuu lea. Tatou la lea e alu le tatou malaga, tatou te le iloa le taimi po o nanei po o taeao tatou te o ai i le nuu lea. Pe te i ua oti au taeao, ia a o la e ua uma ona faapaia e au au. A, oti a oti o le tagata paia. Pe te i foi ua e alu taeao faapea, talofa e, a, na akaaka tetele nei ananafi a o la ua alu. A o la e alu mautinoa, alu atu sao lava alu le. Leai o le mea lena e ala ai ona tatou talanoa i mea nei ma faamalamalama. Amene. Leaga o lalo nei e tapena ai le tatou o i le lagi. Praise the Lord. E iloa la oe o le tagata paia. A, ua e mautinoa. Alu le afiafi nei ma iloa. Praise the Lord. O au o le tagata paia. Ae leaga le alu faapea, koe lou loga lava ona ou malamalama i le mea lea. Koe fia fesili ia Pastor po o le a saoga o le mea lea. Hallelujah. O le TLP po o le Living Bible, fai mai, i le, i le mataupu lava lea 13 fuaiupu 12 Eperu, fai mai, That is why Jesus suffered and died outside the city, where his blood washed away our sins. Where his blood washed our sins away. So lea na kiga ai Iesu i tua o le aai, o lona toto na matuai fufulu eseina ai a tatou agasala. O le malosiaga la lea o le toto ua fufulu ai agasala. O le toto o le povi sa faaaoga o le feagaiga tuai na ufiufi ai le agasala. Faataitaiga, ia, aumai lava le ufiufi, ia ufiufi, ia, toe susue atu le agasala, o la ia ia, ia, aveese le ufiufi, kikia atu la i ai le agasala. Mea lea na ala ai ona fai i tausaga uma ma fai i aso uma, fai tausaga uma, aisea? Leaga e le mafai e le toto o le manu ona fufulu. A o le toto o Iesu, fufulu ai a tatou agasala. Amen. Soifua fiafia oe o le tagata ua paia. Ae faitau nei tusitusiga a Paulo e positive o lana talanoa. Na lako a Paulo talai faaolaina tagata faatu le ekalesia sau tusi le tusi mai o le tusi lenei i le Au Paia i Efeso, o le tusi lenei i le Au Paia i Roma, o le tusi lenei i le Au Paia i Nofoalii, o le tusi lenei o le Au Paia i le lalolagi, o le tusi lenei o le Au Paia i Niu Sila, a, o le tusi lenei i le Au Paia i Falelauniu, o le tusi lenei i le Au Paia i Nofoalii, a, o le tusi lenei i le Au Paia i Efeso, o le Au Paia i fea ma fea ma fea, lea e taua tonu i i. O tagata ia, e pei lava o tatou. Lea foi ua talanoa mai le tusi lea, ia iloa oe o le tagata ua faapaiaina i le toto o le tamai mamoe. Ua iloa le tala a Ioane lea na fai ina ua savali ane Iesu, Ioane le Papatiso. Tu Iesu fai mai, faauta tamai mamoe, amen, a le Atua na te aveesea agasala i le lalolagi. Lea i ai au, lea i ai oe, Lea e i ai lau susuga e maimoa mai. Ea, e, e le i lava aga mau iloa ai ua e mama. Fiafia ua faamama oe, fiafia ua faapaia oe, fiafia ua e soifua mama i le lalolagi lenei. Amene, o lea tatou te ola ma soifua i lalo nei ma auauna i mea na fai mai le Atua e fai a tatou loa, tatou o tagata o le Malo o le Atua. Amen. Hallelujah. Muamua Ioane mataupu muamua fuaiupu e 7. Le gata na faapaia tatou, ae toe faamama tatou. Sanctify, toe kiligi tatou faamama. E le gata na kiligi o tatou conscience, o tatou loto futia ifo, ae toe kiligi atoa tatou. E i ai la le fuaiupu na e 7 lea e masani ai tatou, Tusi a Ioane, muamua Ioane Aposetolo, mataupu na e muamua, o le fuaiupu e 7. Lea la faitauina atu fai mai, e au soi, a Ae afai tatou te savavali i le malamalama, faapei ona i ai o Ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea o le tasi ma le tasi, o le toto foi o Iesu Keriso Lona Alo, e faamamaina ai i tatou i agasala u, agasala e tasi. Agasala e tasi pe agasala uma? Agasala uma, a. Ia la foi koe fesoasoani mai lenei mau. Fufulu tatou loto fute ifo, toe faapaia tatou, toe fufulu ma tatou agasala. Amene. E i ai le vaega muamua e fai. Fai mai, afai tatou savali malamalama. O le isi lea mea ua atili ai confuse tagata po o le mea ua magalo, leaga e le o savali malamalama. Fai mai, afai tatou te savavali i malamalama faapei ona savali o Iesu i le lona taimi i le malamalama, ma tatou mafuta faatasi o le tasi ma le tasi, mai la o le toto e galue i ina, faamama tatou mai a tatou agasala. Le isi lea vaega taua lava ia o tatou savavali i le malamalama. Aua e atili ai ona confuse ma faailoga fesili i tagata, po o le mea ea ua, po o le mea ea ua, ua, ua ka mama. Leaga o la e le o sao lana savali. E mafai, oh yes, o au o le tagata ua faamagaloina. A o le aso gafua, savali pogisa. Oh yes, aso lua, savali pogisa. Fai loa tuaoi, ua leva ou te le o toe savali i se pogisa. Leva. Ko le iloa po o agafea le vaitau gagata ai lou savali faapena. Amen. But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another. Fellowship. Ke loa le taua i le mea lea o tatou mafuta. Tatou mafuta, aumai tala a Tusi Paia Tusi Epelu, aua ne i tuua e tatou le mafuta faatasi. E loa le isi tagata e musu e mafuta. A tau atu e mafuta mai, e fai soo ngā mafutaga. Ae o taua o tatou mafuta. Aua a tatou mafuta, vai la le taua o le tatou mafuta. Lea ua ou feiloai atu i lau susuga, ia lea ua e feiloai mai, ia nga ua e feiloai, tilotilo foi le tagata na i autafa. Tilotilo i ona foliga lalelei, ea. Fai ai, ea, manaia mo le mafuta. Hallelujah. If we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, his son, cleanses us from all sin. From all sin. Faamama tatou mai agasala uma. A fai nei se tatou survey ma ua'i mai tatou e kusi i lalo le aofai o agasala na fai. Tailo pe ke manatua. Ke loa e manatua na o agasala o le tausaga na tea nei. Ia, a sau foi le tagata e faamatala lona olaga tuai sa i ai, ou te iloa e le uma mai agasala na fai i le taimi lena. Ae o le toto o Iesu e mama uma e oo i mea ua, the past, the present and the future, ua uma uma ona faamama i le toto o Iesu. Amene. E, tatou te faatuatua i nei mea o tatou talanoa ai. Mea mai le Afioga a le Alii, patipati fiafia ou aao. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Manaia o le tatou mafuta, e mafuta ua, te iloa o le vaega muamua savavali i le malamalama, savali le faifeau i le malamalama, savali le aufaigaluega malamalama, savali tama ma tina le malamalama, savavali uma tatou le aiga o le Atua i le malamalama. E le gata i le savavali i le malamalama pei o Iesu na savali i le malamalama, ae toe omai foi toe mafuta, fiafia e mafuta, feiloai, ae susu mai, oh, talofa, viia le Alii, oh, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. O mai oe. O le mafuta fiafia olioli. O le mea lena, fai mai, o le toto foi o Iesu e faamamaina ai a tatou agasala. Manaia le faa-Peretania lea. The blood of Jesus Christ, his sons, cleanses us from all. All means what? All means all. All, all, ku pura oe pola kemi umalau o, all sins. Kau kava koe lea, e le aofai o kangasanga fai, all my sins. Ia o tatou mamā. Ia. Ae agai nei i le afiafi nei lou maota alu ia iloa o oe o le tagata mamā. Oe o le tagata ua fufulu ou agasala. A ia iloa la e faatali mai le luitau i le fale loa ai pe moi. Fakoe a kou kung se ki o le fuka uma mai le loku. La vai ai leu ma koe. Fakoe faavavela meaai, ia, ma refi ai, asu i fafo le meaai. E i ai lava luitau i aso uma. Ah. Viia le Atua leai ma se isi o kākou o koe faapena. Praise the Lord. Hallelujah. Te loa le mea lona fitu. E kai aiga uma mea nei. Faamamao tatou loto fuatia ifo, faapaia o tatou tagata, fufulu o tatou agasala, toe faatau amiotonuina tatou. Amen. Sanctify us by His blood and justify us by His blood. O uiga le gata ona faatau amiotonu tatou i lona toto, ae toe faapaia, toe tau amiotonu. Kasi lenei mea e tau le talitonu ai tagata mo le tau amiotonu. A fai atu nei oe le amiotonu, fai mai, oh, fia Atua ia. Fia Atua ia, o ai a oe lou mea agasala. Ae tatou o le Afioga a le Alii, Roma e 5 fuaiupu e 9. Roma e 5. E se le manaia o le faamaonia mai e le Afioga a le Alii o tatou mea ia e fai. Amene. Roma 5 fuaiupu e 9 fai mai, o lenei ua tauamiotonuina nei i tatou i lona. E i se isi e le o talitonu ua tauamiotonuina. E i se isi i lalo ifo o lenei fale la e le i talitonu ua tauamiotonu. Pei foi se isi o maimoa mai o la e fealuai ma le, ma le mafaufau o ia lava o tagata agasala. Aua o le tauloto lea a tagata faaolaina, ia e sau ma lou iloa oe o le tagata palapala. Afai o oe o le tagata mama e le tatau ona sau i le fale nei, o le fale nei na o tagata agasala e sau i ai. O le fesili tele lava, 2000 tausaga talu ai, talu ona uma ona fai e Iesu le mea lea e tau o le faamama. O ai lava le tagata i nei vaitau e talitonu i ai e mama, okomeki ana mama. Ona e gaioi mai ai le Atua e fai le mea lea. A o le faanoanoa o le au faaolaina ma tagata kerisiano, e le o i ai so latou talitonuga ua tau amiotonu, la e tauleagaina lava latou, la e feoai ma le mafaufau foi lele, tagata agasala, tagata agasala, tagata agasala. O le a la le mea e tupu? O le, o le mea i le loto e tautala mai ai le fofoga, o le mea e tautala ai, o le mea lena e tupu. Leaga o le oti ma le ola la i le pule le laulaufaiva. A fai lava la o lou mafaufau o au tagata agasala, e tautala foi lou gutu o au tagata agasala, ou te alu foi e fai le mea o lea e tautala ai lou gutu. E taunuu le mea ou te fai atu ai. O lona uiga ua tatau ona, ua tatau ona cut off. Ua tatau ona faalitaea loa na mea, ah, sui a tatou upu. O le mea i o tatou loto, faafou o tatou loto i le upu a le Atua, tatou tautala o tatou tagata ua tau amiotonuina i le toto o Keriso, o le mea foi la e tatou te tautala ai, o le mea foi lena tatou te ofa ai. Vaai lea ia uma le Aso Gafua, leai ma sou faaletonu. Uma le Aso Lua, leai ma sou faaletonu. Uma le Aso Lulu, e i ai lau sasi, a ia e iloa, e, ua, e malo lava le toto o Iesu. Leaga e luitau aso uma. E le o le luitau foi lea faapea ua palavava pea, e manatua fai mai pasta e a luitau i aso uma. E le o se alofaga lea o, o le ola o le fiafia o le isi palauvale. Fai lou tuaoi, faafetai i le faaolataga ua ka le toe faia lenei mea. Fai le isi, o le fofoga nei e le maua e se isi, ae faafetai i le faaolataga ua mafai ai ona sui. Haleluia. Ke loa ua lelei o tatou siosiomaga, a, tatou faalogo nei i tamaiti ae toe palauvale so pe ta te maalili foi le, a. Pei ua pei ua kamata fefe ae toe palauvale se isi. A o tagata la la e le i faamaualalo lona loto, a so le tama na so le pei lava o le pei o le mea fua pei lava e leai se afaina. A le usu mai le Viia le Alii. Fai mai, o lenei, manino ia le mau, o lenei ua tau amiotonuina. O le a le uiga o le upu o le tau amiotonuina? O le tagata ua i ai le agasala, a ua tau e le Atua o ia o le amiotonu. Faataitaiga, afai o au o le tagata agasala, faataitaiga o Paolapa. O Paolapa, o le matua tele o le agasala, na o i fasi o tagata, na ave lea o le afa Satauro, a ina ua tatala mai Paolapa ae sui e Iesu. O le, o le, o le mea lea na fai e Iesu, na suia, o le leaga o Paolapa, ua magalo uma ona o le ua alu e sui ia. Mai, tatala mai Paolapa ae faasatauro Iesu, lona uiga o lea la alu atu le tagata e sui tagata leaga. O tatou foi na sui tulaga ia Iesu, sui tulaga ai Iesu mo tatou. La i le 2 Korinito e 5 fuaiupu e 21, o tatou o Iesu na fai mo tatou sui. Sui tulaga ia tatou. Le e nofo i le isi kerisiano ma fau le pese fai mai, Iesu na sui, sui tulaga ia te au ma oe. O uiga o au a sa tatau ona alu e oti, a ua le alu au, a ua alu i Keriso Iesu i luga o sa tau. O le faamoemoega, tau amiotonu tatou i lona toto. Mea lea e ala ai ona tatou tapisa i aso uma, o oe o le amiotonu a le Atua ia Keriso Iesu. Oe o le amiotonu, oe o le amiotonu. A o i ai se faaolaina o maimoa mai o lena e te mafaufau oe o le tagata agasala, sui nei lou mafaufau. Faafou lou mafaufau i le upu a le Atua. Toe fuatai lou mafaufau, e pupula loa tatou mata i le mea lea na fai i le toto o Iesu, oka le tatou olioli. Amene. Tautala ai tatou o tatou tagata ua tau amiotonu, o le tatou savali foi na i aso uma, e sao le tatou savali. Vaai ia Iopu i aso ia fai mai faamatalaga a Tusi Paia o le tagata e sao lana amio i e tupulaga mai. O Noa e sao lana tagata uma, e leai se isi o tagata nei e faaolaina. Ae fai mai e sao lana savali, sao o lana tupulaga, ese ai lava le tamaloa o Iopu. Oh, tagata e sao lana amio. E le foi la se excuse a tatou faapea, ia, a, mea alii lenei lalolagi matua leaga. E leai se isi o tatou e sao mai mea nei la o lea tatou te nofo i le lalolagi agasala. Ae sili atu ai le leaga o aso ia e i ai tagata ia e faamaumau i Tusi Paia ae fai mai na sao le latou amio. Tatou foi la lenei vaitau tatou i ai i le faaolataga ua atili ai na sao tatou amio. Ia iloa la o oe o le tagata ua sao, sao lau savali, sao lau savali. Leaga o oe o le tagata ua tau amio tonuina. Lona uiga o lena mea o le tau amio tonuina, e te le i agasala muamua. Ia te'i mai laia, e te le i agasala muamua. A, o a ngā mea lia faufaulalai le agasala na fai? O a ngā tala le i agasala muamua e vaai mai o lea e taumafai atu? O te faatuatua i le toto. Amen. A le manino. O lenei ua tau amiotonuina nei i tatou i lona toto. O le laina mulimuli, fai mai, e le faaolaina ea i tatou e ia ai le toasa i se a? Te iloa le isi mea e le aoga ai le toto. E te iloa loa ua tau amiotonu oe i le toto ua e faatuatua oe o le tagata ua tau amiotonuina, e te le aafia i le toasa o le Atua. O le fesili lea na fesili ai le aposetolo ia Roma, o lenei, ia, se i faitau la le fuaiupu e 8. A ua faaali tinoina mai e le Atua Lona lava alofa ia te i tatou, ina ua maliu Keriso ma sui o i tatou, a o tatou ua agasala pea. O le, o le faaalialiga maiga o le alofa o le Atua e ala i Lona aumaia o le faailoga lea na iloa ai le alofa o le Atua ia tatou, aumai Iesu i le lalolagi. Maliu loa laia le Iesu i tulaga ia tatou, ia, a o la e tatou te agasala. E le i faatalitali le Atua faapea, ia se i tea lelei lava le agasala faatoa leai, na sau tonu lava Iesu i le taimi o le matua faaletonu o le lalolagi. Taimi o le agasala o tagata, ae sau Iesu i le taimi na, maliu, sui mo i tatou. Sau loa fuaiupu 12, fuaiupu e 9 fai mai, o lenei, ua tauamiotonuina nei i tatou i lona toto. E le o fai mai le mau, o le a tauamiotonuina outou i lona toto. Leai, nei. Fai mai faa-Peretania, How much more than being now justified by his blood shall we be saved from wrath through him? Now. O nei. E le faapea o le a tau amiotonu, o nei. Talia loa tagata Iesu avea ma alii faaola faatuatua i ai lona loto atoa, nei ia tau amiotonu Amene. Ia iloa la oe o le tagata ua tau amiotonuina. Say amen. Faatalofa le isi amiotonu i le isi amiotonu. Fai malo lava. Faafetai i le toto o Iesu ua tau amiotonu ai. Tatou o tagata e tailo foi i le mafiafia o a. Ae e oi loa le tala lea fai mai Isaia fai mai e ui ina mumu ulaula outou agasala, ae liua e le Atua e pei o le kiona. E leai lava se isi mea e sili ona mama e pei o le aisa, pei o le kiona. Paepae ma Faapena uma a tatou agasala sa i ai. Fufulu a Iesu, ia matua paepae pei tatou o le kiona i le silasila a le Atua. Aua te popole fua tagata e mai ia oe. Aua tou te popole. E i ai loa ua faamamaina e tatou, tau amiotonu e tatou. O tatou toto, our natural blood, e i ai le galuega a le toto e fai totonu o le tino o le tagata. O lou toto na i ai, lou natural blood na i ai, tatou toto. O na e fealuai i totonu o tatou ma kiliva le okesene o cells ma sela eseese o tatou tino. Galuega na a le toto o lea e fai, e supply le ola i o tatou tino, o tatou itutino atoa. Galuega la a le toto e fai o lona, o lona pasia soloa o le ea i totonu o tatou tino, o tatou cells, cells o tatou tino. A e la le mea e tupu a faapea e te ua aafia se vaega o lou tino, o le vaega lea ua aafia o lou tino lea ua alu ese ai le toto, o le, o le vaega lena e, o le a i ai le, o le a oti, o le a faaletonu, o le a aafia. Mea na e manua loa se lima o se tagata po o lona aao po o fea lava le vaega o lona tino, manua e sau le toto, ia e alu se masina atoa toe tau faa, toe tau togafiti le mea lea. I le faapena foi la i le tulaga o, o tatou i le itu faaleagaga pe a talanoa i le itu faaleagaga. A faapea o se vaega o tatou olaga e, e le o i ai le toto o Iesu, ia, tele ia o le tatou aafiaga i le itu faaleagaga. Mea na o mea uma ia na tatou faalogologo i ai, e oo i le faamamaina o le loto, e oo i le faapaiaina o tatou tagata, e oo i le aveeseina o tatou agasala, kuai apply ia le toto o Iesu. O aso anamua apply le toto e faaaoga le isopo. E aumai fui le toto, sausau faapea i tagata, sausau faafitu atu i ai ua leaga. O le apalaiga o le toto i le taimi nei e te tautala, faaaoga tatou fofoga le guto o tagata tulou. E apply ai le toto o Iesu. Apply ai i o tatou tino. Apply ai o tatou mafaufau. Ai taimi e osofai e tiapolo o tatou mafaufau fai mai e, e ke fiu e, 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 e ke le kaikai e mamā ia e loa o tagata agasala. E fai aga e kalagoa lou mafaufau. Satani, kapugi lou gutu. Satan, keep your mouth shut. O lou mafaufau lea i le mafaufau Keriso Iesu. O au ua uma le faamama i le toto o Iesu. Soso atu lea i o. Ae aua le sau loa le mafaufau faapea, sole, pei ia, ia, pei ia e sao, ia, pei ia e sao. So o lea la tatou gauai ai, o le mea la e tupu, ia o tatou feoai lava lea ma le le mautinoa o le lalolagi nei. E faaaoga, o le aso anamua e faaaoga le laulaau, faaaoga le isopo e sausau ai, i le taimi nei e faaaoga tatou upu. O au o le tagata ua faamagalo i le toto o Iesu. E i ai taimi e talanoa mai le mafaufau o le tagata leaga, me, me, mind, keep your mouth shut. Mafaufau filemu, leai sau feau. O au o le tagata ua tau amiotonuina i le toto o Iesu vai. O le apalaiga lena o le toto i le taimi nei. Apalai e tautala o le tagata ua tau amiotonu. O le tagata ua faapaiaina. Ua i ai taimi e mai le mafaufau, a lou mea le paia. E taimi e tau tootuli e fai le lotu mai, o a ngā lotu e le talia e Iesu lau lotu ngā e fai au tatalo le au ngā e, ngā e fai au tatalo e le au. Nei, mafaufau filemu, leai sau feau. O au ua uma ona faamama i le toto o Iesu. O au o le amiotonu, o au o le atalii o le Atua vaai. O le apalaiga ngā o le toto i le taimi nei. O aso ia, o aku tagata e aumai le laulaau, ia, sausau faapenei. E le o toe omai la tatou i le taimi lenei ae sau ma le laukeuila foi lele e fufui i le toto ae, ae sausau toe faapea outou, leai. A na ua faamama oe i le toto o Iesu. A o le apalaiga la, use your mouth. Speak out. Say amen. O le, o le isi mea e taua ai le toto o tatou, our natural blood, le toto lea i totonu o tatou tino, o le faamamaina o lapisi ma mea uma na i totonu o ala toto eseese ma sela eseese o tatou tino. Mea la na e, te iloa le mea lea e tupu i le taimi lenei i le aafia o fatugao o le tagata. A uma la ona gaioi le toto foi lele tonu, lea la lako mea faasaienisi. A uma la ona gaioi le toto foi lele e faamamaina lapisi i totonu o le tagata, ona alu lea o le toto i totonu o fatugao faamama uma ai, toe sau i fafo le toto ua mama. Ae alu atu la i totonu o le fatugao le toto ua le ua oti foi fatugao, ia ona sui loa lea o le fatugao faapea le tele. Ae tele ia o ana fagaau e aumai tu i i, ia ona ta otooto ai laia lea, ae sau loa le toto alu i o. Ia uma le vaiaso ona ua iloa o lea ua tele le lapisi ma le siama ma mea uma a, lea i totonu o le toto i le galuega a le toto lea e fai i le tino, ua le aoga fatugao toe alu i uta toe taoto ai tai 3 aso tai 4 aso, ia ma alu. O le isi ia, o lou aso le aso Lulu, ia alu le aso Lulu, a, aua foi o lea na alu le Aso Sa atoa o tausami, ia Aso Gafua, Aso Lua, alu le aso Lulu, ia sui le fatugao lapoa lena. E loa le toto o Iesu, faamama ai e le toto o Iesu lapisi uma o tatou ola. E i ai le malosiaga o le toto o Iesu, o tatou lapisi uma ua faamama i le toto o Iesu. Mea uma i totonu o tatou system e le tu faaleagaga, ua mama. O le mama, o le mama atoatoa. Ou te le o talanoa ni mea faapaole leaga o lea e faafofoga mai le Atua, o le upu foi lea, o le upu a le Atua. Ou te iloa la, faafetai i le Atua. Amen. A ona mama tatou i le toto, mama faamaoni ia. E le pei tatou i le au Farisaio. Ke iloa le au Farisaio o tama ia matua oka le fia mama o tama ia. Ae leai ni tagata sili na palapala pei o le au Farisaio. Ae faitau nei i le Mataio 23, se i faaemo ai lau tusi aua o le tatou tusi mulimuli lena. Manaia o le mea lea, ae tatou faitau faatasi mai loa. Mataio 23, fuaiupu 27. Ia. Haleluia. Silasila la i lau tusi lea la u faitauina atu. 25 lea la o amata mai ai. Lea la amata mai fuaiupu 24. O outou taitai tauaso, ua outou faapilia le namu, a ua outou folo atoa le kamela. Ou te le iloa i se matai Samoa pe tutusa ala, aga alagaupu pe tutusa ma alagaupu a Iesu. Le matautia o le loloto o le tofa a le Alii e fai mai, outou na taitai tauaso, outou faaseea le namu ae folo atoa le kamela. O le namu si tamai mea laitiiti lava o le kamela tele lava lea fai mai Iesu, outou taitai tauaso ua outou faapilia le namu. Faapilia ua outou faaseea le namu. Ia, o le o faatatau la i tala foi lele o pei ua o le au Farisai ua faasee tagata foi ia ma pei e milimili ma fai a latou upu pei e foliga, ae o le mea lea e fai, ua folo atoa le au Farisai o le kamela. Ua outou faapilia le namu a ua outou folo atoa le kamela. Ou te ofo se Farisai o le le kiga i le mea lea. Ah. 25, Oi talofa ia te outou tusiupu Farisai o tagata pepelo. Ua leaga tele mea lea mo le aualii. Ua outou faamama i le tua o le ipu ma le tanoa, a o totonu ua tutumu i mea ua faoa ma le amio leaga. O le, o le toto la o Iesu, e le, e le na o fafo lea na faamama ai. Faafofoga fetauiga a Iesu ma le aualii ia, outou tusiupu ma Farisai o pepelo. Faamama fafo o le ipu, a o totonu o le ipu, o le matua palapala. E i se isi e fia taumafa i se ipu palapala? Aiga foi sau ki ae mau atu ai sina palapala i lalo e matua e mafaufau lava e matua le manaia. Tatou ia e inu faguinu e inu atu loa ae tau atu loa se faaletonu pe le mama le fagu toe alu lelei lava toe complain ua vaai mai i tou fagu ua vaai mai le ia toe aumai lea o nisi faguinu na se tolu. Ae na la ua avea outou soifua maloloina. E complain. O le au Farisai la ma le au tusiupu, ua latou faamama i fafo, ka maga a savali mai e pei lava e moi. A, pei lava e moi, a tautala mai kua paia, a o totonu, kua matautia. E le faapena la le mea lea na fai le galuega i le toto o Iesu. Ke iloa e le tatau ona i ai se kerisiano faaolaina e faapena. Kau le asiva mai matua paia, a tautala mai a Samuel Tusi Paia, matua paia. A o totonu o le matua ika i le isi tagata. Fai mai le tala a Iesu, Oi talofa ia te outou tusiupu Farisai o tagata pepelo, ua outou faamama i tua o le ipu ma le tanoa, a o totonu ua tutumu i mea ua faoa ma le amio leaga. 26, O oe na le Farisai o tauaso, talofa i se Farisai o, Ia e muaʻi faamama i totonu o le ipu ma le tanoa, ina ia mamā atoa ma le tua. Ke iloa le ese lava le faiga a Iesu ona tala. O le faamamaina o le tanoa, o le, o le sikaili, o le, o le sikaili a le Tusi Upu ma le Farisai, e faamama fafo. A totonu ia e le afaina. Ke iloa o i foi lea e faavae mai talitonuga o isi tagata. A sau ma le ofu e le se fusi ua, a sau ma le ofu foi lele faaletonu mai, se o tatou le o fafo, se o totonu. A o le vaai a Iesu, o le mea i fafo e amata mai totonu. Say amen. Ua isi tagata e faapena, e le selua le ulu, fai mai se aua le vaai i le ulu, vaai i totonu. A o totonu na mafua ai na le selua le ulu. A o totonu na fai mai, alu faapena, alu faapena, nai seki. A lea ua sau loa fai le excuse, se e le o fafo, se aua le vaai i le ulu, se vaai ia Iesu. Faalavelave e leai se isi o sau vaai Iesu na o le ulu leveleve lea e vaai atu i ai. O le a la tala Iesu? Faamama muamua fea? Totonu. Tago muamua i totonu o le ipu ma le tanoa. O le a le fuaiupu e 26 fai mai, o oe na le Farisai o tauaso, ia e muai faamama i totonu o le ipu ma le tanoa ina ia mama atoa ma le tua. Manaia tele le faatonuga a Iesu. E mama loa totonu, mama atoa tua. 27 loa, fai mai, Oi talofa ia te outou tusi upu ma Farisaio, tagata pepelo, auā e tutusa outou ma tuugamau. O le a tele ifo lava le tala a Iesu i le aualii ia. O uma faatusa e ipu e mama fafo ae palapala tonu, a o lea o le a faatusa e tuugamau. Mai outou, o oe na, o, oi talofa ia te outou tusi upu ma Farisaio tagata pepelo, auā e tutusa outou ma tuugamau ua faasinasinaina, o lo o matagofie i fafo a o totonu ua tumu i ivi o tagata oti ma mea leaga uma. Talofa e nai Farisaio a! Mamao le vaai a Iesu, ailoa Iesu e faapena tuugamau Samoa. Tele tuugamau ua tiles. Tiles lelei fafo. Ku ai ma le aa, ku ai ma le maafa manatu manaia. Ka lako ka tilotilo la e tu mai ai le ata o le tagata la e, la e smile mai. A laga atu o totonu e le o smile nga lea i totonu. Ia o le vaai a Iesu e faapena le vaai a Iesu i tagata oti. O Samoa e, e fiafia tele i tuugamau. Ona e pele iā latou, o anapo, na fai lau tala iā Tesa, o fai atu iā Tesa, ona la o le isi paaga o le ministry sa matamata mai lava ua, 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 ua maliu. Ua vaavaai atu lea i tuugamau Niu Sila. Na le eli lava faamaulalo palapala atoa le mea faatafa lea. Na le eli faamaulalo lava mai loa mo mea o se foi lea, tuu i lalo mo mea o pusa oti. O fai lea o lau tala na po i tina o le aiga o fai atu, Fefe ae malamalama palagi o le isi 4000 lea e alu i tuugamau Samoa. Fefe ae omai tagata matamata aua e tainane a tatou e tagu se oti tulou lava e a tatou atu e na o palapala e leai se sima leai ni mea e faia e uma atu le maliu ae soo le lalolagi ae vaai i le tuugamau si matua oi talofa e a o maka o ai se vaai e leai ma se mea na o le eli o palapala e tuu atu i lalo ae solo mai lalo maa. Ae fefe pe a malamalama palagi i mea lea e fai Samoa. E tiles lelei autafa sima, kuai fai lelei le tapuni o atu ua matua aulo tonu o le tuugamau. A o matamata e oti i atunuu i fafo na le uma atu tuu i lalo o strap ia na na uma fai loto faifeau laa mai loa ma le tagata muamua ma le suo asu, asu i lalo. Alu atu ai i luga o le pusa oti, asu i ai palapala. Sau ma le masini sua i ai i lalo palapala. Fefe ae faapena le faiga oti i Samoa. E oo lava i le tau pau, se uva lelei, uva lelei, pau, faapelepele le tuuga i lalo. E le faapea o le uiga o le tala e le amanaia, ae o le mafaufau o tagata e fai ai. Fefe ae oo mai le mafaufau i Samoa, a, ua taugofie uma mea uma. Aua o le isi tagata maliu loa fai mai, ia, ofo mai le poe o kou li, ia, fai mai o kou tuugamau, a o kau mea fai le tuugamau toeitiiti lava 4000 alu ai. Aga mai ngā 4000 whakau ai se isi pusa posini. A, aua e talitonu tatou e malamalama uma lava tatou Niu Sila, Ausetalia ma atunuu la i fafo e leai ni mea faapena e faia. Na o le eli faasasao lava e le masini, sau tuu i lalo, ia aso ma palapala i luga, ia, na o sina maa e iloa ai, oh, o ia la lea o lea i i le mea lea. O le vaai lea a Iesu, faapena uma lava mafaufau o le aufaifarisio, tusi upu. Faatusa i tuugamau. Ai aga iloa Iesu faapena le faiga tuugamau Samoa. Ah, e vali fafo faapaepae, a o totonu. Fai mai Iesu, Farasaio pepelo, ua tutusa lelei outou ma tuugamau ua makuā au lelei fafo, faasinasina fafo, a o totonu, a o pogaivi o tagata oti. Faapena uma mea i totonu o loto o le au Farasaio. Tumu i mea leaga, a o fafo, savali mai nei tama ma ofu kalaloa foi, a. Maua mai si fafine fai mai, pue, pue a tauai maa, ave ia Iesu. Omai pue si fafine ave ia Iesu. Iesu, ua matou maua mulilua. A o lea fai mai Tulafono a Mosese o faapea, tauai maa. O i ina la na maua loa e Iesu ivi o tagata oti lea i totonu o le aualii ia. O atu nei le aualii ia o tuugamau sinasina. O atu e momoli atu tina, ae fai mai Iesu, ai i ai la se isi o outou e leai sana agasala? Togi loa sana maa. Ia pe ana tūtū lava le isi, ae aua o le isi e tele ia o le alaa. A tūtū lava le isi tilotilo, o le a le tonu o taua. Ia o pega fegego ai mai. Kau ai loa maa e o aisea, maua uma Iesu totonu. Ke loa le vaai a le Atua e vaai totonu o tatou. Ke loa totonu o tatou, lea na tatou talanoa ai, ua faamama i le toto o Iesu Keriso. O tatou ua conscience, our conscience, ua faamama e le Atua i le toto o Iesu o tatou loto fuatia ifo. A e su mai la ma tala mai ou ao a e mafuta i le Atua ma e tapuai, e le gata o fafo i le tino i le matagofie, a o totonu ua uma ona faamama i le toto o Iesu. O oe lena. Amen. Ia. Praise the Lord. O le feagaiga o le toto, feagaiga e faavavau. O le toto e le suia. Haleluia. O le toto e le suia. Faafetai i le Atua e le lusi le toto o Iesu. Faafetai i le Atua e le lusi lona mana. Haleluia. E le lusi lona malosiaga. E faavavau leaga o le feagaiga i le toto. Mataio 26, fuaiupu 28, lea na tatou faamanatuina i le taeao, fai mai Iesu ina ua sii i luga le ipu, o le ipu lenei o le feagaiga fou, new covenant. Feagaiga, o le feagaiga o le mea e le mavae. A o le Atua o ia o le tausi feagaiga, o le feagaiga o le toto lea e mama ai tatou, e faavavau. Ia iloa la e faavavau le malosiaga o le toto lea ua mama ai tatou. Mama ai o tatou loto, fufulu ai o tatou agasala, ia ma tau amiotonu ai tatou, laveai ai tatou mai lona toasa, ia ma mea uma ia na tatou talanoa ai, ma ua e magalo ai foi. E se isi e sau i lenei afiafi e sau le mautinoa, ia iloa ia alu ai loa ua faamanuia le Atua i lou loto i lenei afiafi. Haleluia. Faamanuia tele le Atua i tatou aiga, faafetai foi i tatou uo ma paaga mai mo mai. Ae mea le sii lou aao mai talotalo atu i le Atua. Thank you, Father, for the blood of Jesus. Hallelujah. Thank God for the blood of Jesus. Thank God for the blood of Jesus. Thank God for the blood of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank God for the blood of Jesus. Hallelujah. E isi tagata ma'i i lalo ifo o le fale lenei faamolemole. E isi tagata ma'i au le i faamaeaina le tatou mafutaga. A o e ma'i na e, na e susu mai lea. A o e ma'i, a isi tagata ma'i ona e susu mai lea. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia. Ifo mai faamolemole. Tunu mana. Ia. Faasaga i luma faamolemole. Thank you for Alu tausaga. Pau lava lea o le aafiaga o oe ou vae. Hallelujah. Praise God. Fala mai kako mai. O si tinā lea. Mine, o le tina ia Mine, 8 tausaga talu ona aafia o ia i ona aao, 8 tausaga. Fai lava ma oso, fai ma oso e le tea. Ia, tiga ona, ona, ona aao. Haleluia. Na ave oe i se fofo? Ia, sa fo au i le i Tufulele. Ia. I le fo lea o le momo. Ia, faapea e i ai se suiga ia ae tasi lava le vaiaso na foi mai ai ae toe amata foi ona toe oso. So e oo mai lava la i le taimi lenei, lea ua tau i ai le 8 tausaga, e le i i ai lava se suiga o lau faalogo pe a oso. E moi lava e tea ae a oso e toe oso lava toe tigaina oe. Io, e leai lava se suiga. I le taimi nei o lea e te, o le a sau faafofoga i ou aao i le taimi nei? Ia, o lou te lagona. La e te lagona, tiga. Io. E te talitonu la e mafai ona faamalolo oe le Atua? Ia, o talitonu lava e faamalolo e le Atua lou mai. O le ki lena e malolo ai oe, o lou ioeina o le upu a le Atua. Aleluia. O le faamalologa o le polokalame a le Atua. E le o se polokalame a se ekalesia, e le o se polokalame a se faapotopotoga, o le polokalame a le Atua o le faamalologa. La e tusi e Tavita lana Salamo, Salamo 103, fuaiupu e 3, fai mai o le faamagaloina a tatou amioleaga, o le faamaloloina ou ma'i atoa uma. Amen. Faamalolo la e le Atua mai. O le ki e te malolo ai tinā, ia toa lou loto, ma ia e faatuatua i le Atua. E ui na tatou le vaai i le Atua, a ia e mautinoa i le afiafi nei, o lo o i nei le Atua. E te malolo. O le tala Tusi Paia, Eperu 11 fuaiupu 6 fai mai, a leai se faatuatua, le mafai. Le mafai ona fiafia mai o ia. Ae a e faatuatua, faia e le Atua mea lena. Faamalolo e le Atua, o le galuega a le Atua o le aveese o le mai, o le galuega a Mine, o le talitonu i le upu folafola a le Atua. Mareko 9, 23, fai mai Iesu, a mafai na e faatuatua, e mafaia mea uma lava i le faatuatua. Tina, e a, e mafai na e faatuatua? Ia, e mafai ona faatuatua i le Atua. E mafai na e faatuatua i le Atua. E te talitonu la e te malolo afea? Nei po o taeao? O nei lava pe a ou foi atu. Nei ia, nei lava pe a e foi atu. A manaia lea pe a toe sui laitiiti mai lau saunoaga. Nei pe a uma nei tatalo. Ia. Aua nei pe a foi atu lona uiga seiloga e taunuu i lou maota faatoa e malolo. A o le faatuatua, o nei lava. Amene? Ia. E te talitonu o nei te malolo? Talitonu au i ia lau. Ia, ke malolo ai i a. O le Roma 10 fuaiupu 10, o le loto e talitonu ai e oo mai i le amiotonu, a o le gutu e tautino ai e oo mai ai le ola. O le mafuaaga lena o lou fesili atu, pe te malolo afea se i fai mai sau tautinoga. Lea la ua e tautino e te malolo nei, ia e talitonu la e faia e le Atua mea na mo oe. Ia. Ia le Alii. Ana, ia, e mafai ona faamatala o le a se mea o tupu iā oe? Ia. Mafai ona e faamatala le mea na e tupu, ia aua o lea ua faafofoga mai le mau lea sa ou taua i le tina, ia e talitonu foi o le upu foi lena e te malolo ai. Ia, ma le tali atu i faasili le susuga. O au o lou, o lou vae. Vae? Ma lou lima. Lima. Ua 8 nei foi tausaga talu. 8 tausaga talu na e aafia? Talu ona fula e le i. O le a se mafuaaga o e tau manatua na amata ai ona oo ia tulaga ia? Na e afaina, na e aafia i se galuega, pe na e pau, pe na fasi oe e se isi, po o le a se tulaga faapena? Le, le taimi sa ou aoga i le, ia Ana. Ia. Le faaiuga lava o le 2015, tausaga lena na sa teia lava na ua ou taoto. Ia. Taimi o e aoga ia Ana. Ia. Faaiuiuga 2015 ae e taoto loa. Ia. Te ia tiga lou lima, tiga lou. O lou vae sa amata. Sa fula. Sa fula. Fula e aunoa lava ma se... E aunoa lava. Ei. Sa ave la oe se fo foi le lou aiga na taimi. Sa ave au e o lou tinā. Ia. Sa ave au falemai. Ia. Sa mai au i Leulumoega. Ia. Sa au atu i fualaau. Ia. Sa inu peitai e leai se suiga. Okay. Sa fai mai fomai se i tulou e faamaualuga lou vae atonu e solofa ai le fula. Ae E le se suiga. Na o sina taumaui ae toe fula foi. A toe savali ua toe atili. E ala lou ao, lou lima. Pēnā foi. Tusa lelei ia mea e tupu lou vae ma lou lima. Ia. Ae e te talitonu la o le aso lenei e faamalolo ai oe le Atua. Ia, o lena. O le Atua o lona finagalo e malolo le tagata. Na ave oe se, se faipele pe na sue lou mai se faipele? Sa ave au fofo. Ia. Fofo le mumu. Ua uma ia fofo. E leai lava se sui. Le afiafi la lenei ua e sau i luma o le Atua, lea ua e faafofoga mai i le mau lea na faasoa mai ai, ia iloa le finagalo o le Atua mo so o se tagata ma'i, ia malolo. O lo o folafola e le Atua lana faamalologa. Salamo 107 fuaiupu 20 o lana upu lea, o lana afioga, auina, malolo ai le tagata. So o se isi lava e faatuatua i le upu a le Atua, folafolaga a le Atua, e faamalolo e le Atua. Ona o le Atua o Ia o le faamalolo mai. Mai le Atua ia Isaraelu le Esoto 15 fuaiupu 26, O A'u o Ieova e faamaloloina oe. E te talitonu e te malolo nei. Ia, ou te talitonu, te malolo lava. Tele ia o tagata e faitio mea nei o faamalologa. Fai mai o faamalologa o mea pepelo, fai mai o faamalologa o mea e sue ai tupe, fai mai o antekeriso. E i ai tagata o maimoa mai faapena o latou manatu. A o isi tagata ma'i o maimoa mai, ia iloa o le faamalologa e le o se polokalame a se lotu. O le faamalologa o le finagalo o le Atua mo le tagata. Fai mai a le Tusi a Isaia 53, o faalavalava o Iesu ua tatou malolo ai. E te talitonu i faalavalava o Iesu, e te malolo i faalavalava o Iesu. A tina, e te talitonu e te malolo i faalavalava o Iesu. A, a tofine, e talitonu i ai. Nei la e te malolo ai. Fai mai le tusi na Isaia 53 fuaiupu e 5, o ona faalavalava ua malolo ai tatou. Muamua Peteru mataupu e 2 fuaiupu e 24, o ona faalavalava malolo ai tatou. So o le mea lea na tau ai le ta, ia e talitonu o i ina, e i ai le malosiaga o le mea lena, malolo ai oe. Ma e sauni e te malolo. O le atalii lea sa pau, na pau i le loli. Na pau la ina ua faafetai i le alii ona e le i alu le taavale ae pau, ia a o le loli fai si maualuga. Le a sau faalogo, a mea oe e sili na e tiga ai? O le tua ma le ulu tuailogo ai a ia le atalii lea ia Mamoe. Ea, Mamoe e te ioe i le afiafi nei te malolo. Amen. Sauni e talia le faamalologa a le Atua. Hallelujah. Mele mele kike koe i luma faamolemole. Io, ua i ai. Io, mai tua, mai tua. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Valaau atu e tulai mai le tatou aiga. Haleluia. Mo'i o foga e faafesootai atu le Agaga Paia o le Atua. Haleluia. Omo mai toe. Ana. Ana, faapea ou lima. Ia, o silasila mai. E nomo le isi lima, ae fula le isi lima. E se taimi e te faalogo e vevela lou lima. Ia. E talitonu la o le suafa o Iesu i te malo. Leai se mai na foi fua i le taimi o Iesu. E oo mai i le aso lenei, e le foi fua foi se mai. Ia e ioe e te malolo. E toe foi lou lima lea i le lelei e pei ona pei o le isi lima la. E oo foi lou vae, fula foi faapea lou vae, ia e talitonu la i le Atua. Te ioe i le Atua. Haleluia. Ia, viia le Alii. Uma ona faaolaina oulua ia iloa le faamalologa o le meatotino a le fanau a le Atua. Ia faatuatua lou loto, Ana, ia e faatuatua ma e talitonu i le Atua. Faia e le Atua mo oe i le afiafi lenei. Haleluia. Sii i luga ou lima. Sii i luga lou lima. Amen. Haleluia. Fua se i tago ifo lona vae, vae agavale. Vae agavale. Ia. Ia. Amen. Haleluia. Tatou aiga faaaloalo mai outou aao. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. I le suafa o Iesu Keriso o Nasareta, suafa i ai le pule ma le mana, suafa lea ou te tū ai i le afiafi lenei, ma ou talepeina galuega a Satani ia Ana i le afiafi lenei, mai le tumuai o lona ulu seia oo i alofi o ona vae. Ou te tautala i le ola i lona lima lea o lo o i ai se fula, lona vae o lo o i ai le fula, le mana o le suafa o Iesu, ou te faatoilaloina ai galuega a Satani. Satani, aveese ou lima, ma au temoni, aveese outou lima mai le afine o le Atua, leai se outou feau i le afine o le Atua. Toe faafoi le lima i le mea sa e fai ai muamua. Le suafa o Iesu e i ai le pule, le pule lea ua tuuina mai, le pule lea ua tautala ai le ola i lona lima lea, tautala ai le ola i lona vae. Le suafa o Iesu e faatoilaloina ai galuega faatemoni, galuega faataulaitu, o ni galuega fetuu, o ni galuega faamalaia, ia matua faaumatia i le afiafi lenei, i le mana o le suafa o Iesu Keriso. Haleluia! Faafetai i lau faamalologa Tama. Faafetai ua toe faaleaogaina le fula, le ase siama i totonu o lona lima. Faafetai i le mana o le suafa o Iesu ua faamaloloina ai. Le a se faitotoa tatala, le suafa o Iesu e tapuni ai. Faaleaoga Satani, aua tou te toe faalavelave ia Ana i le afiafi lenei. Amata atu le aso lenei ma aso uma o lona ola. Faaleaogaina nei a outou galuega, e i ai lau pule i luga ia te outou. Satani ma le malosi uma o le fili. O le mana o le suafa o Iesu ua faaleaogaina ai outou galuega. Faafetai i lau faamalologa, faafetai i lau faasaolotoga, faafetai Tama. Sii i luga o lou lima na e fale. Sii i luga, sii i luga. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Lord. Sa masani tina lou lima. Hallelujah. E le tiga e fula. Haleluia, ia iloa e toe faafoi, e kukusa uma ou lima ia, i le mana o le suafa Iesu ua malolo ai, toe faafoi. I oe lou loto, ma e faafetai le Atua ua e malolo. You are healed. You are healed. You are already healed. Ua faamaloloina nei oe, ma ia iloa toaga e fai lau faafetai ua e malolo. O le lima e leai se feau o Satani ia te oe. Tapuni se faitotoa, a ia iloa ua faamaloloina oe nei i le suafa o Iesu. Haleluia. E foi ona vae faamolemole. Haleluia. Mai se nofoa. Se nofoa faigofie lea. Yeah. Praise the Lord. Valu tausaga o aafia aao o le tina ia Ime. Valu tausaga o aafia si ona alo. O le leaga ia o le mea lea e fai e le tiapolo i tagata. Haleluia, haleluia, haleluia. Le suafa o Iesu Keriso, ou te matua faaleaogaina ai lau pule Satani i luga ia Ime le afiafi lenei. Le mana o le suafa o Iesu e faatoilaloina ai galuega a Satani. Galuega a Satani o lo o faapena ona faaleagaina ai ona vae, ia matua faamuta le afiafi lenei Satani, Aveese outou lima mai le afafine o le Atua. Ou te tautala i le ola i luga o tumai o lona ao, seia oo i alofi ona aao. Le mana o le suafa o Iesu e faasaoloto ai. E aveeseina ai le tiga mai ona vae, toe faafoi ai le malosi pei ona e fai ai muamua. Talo i sauna ona pona ivi, o gauga uma o lona tino ne ua ma musele o ala toto eseese. Faaleaogaina ai se siama ma se ma'i o i ai, toe faafoi le malosi e pei ona e fai ai muamua tagata. Faafetai i le mana o lou suafa Iesu e faamaloloina ai le tina. Tuu faasaoloto ai mai galuega temoni. E viia ai oe lo matou Tama. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Le suafa o Iesu o tautala i le ola i luga o le tumai o lona ulu. Tumai o le ulu o mamoe. Hallelujah. Le a se aafiaga ona o le mea sa pau ai, e le faigata ia te oe se mea. Kenese 18 foi po 14 na e fetalai, e leai se mea e faigata ia te oe. Luka matamuamua foi po 37, na fetalai ai ma tusia i lau afioga, leai se mea e tasi e te le mafaia, e te mafaia mea uma, e te mafaia ona toe veese le tiga o le ulu, e te mafaia ona toe faafoi lona tuasivi o lona tua, soona ona pona ivi ne ulu ma musele o lona tino, E mafai ona e toe faaleaogaina tiga ona o le aafiaga sa aafia ai nei atalii, ae toe faafoi le malosi pei ona i ai. Le mana o le Suafa o Iesu Keriso, faatonuina ai tiga ia faaleaogaina mai lona tino, toe faafoi le malosi pei ona i ai muamua. Faafetai Tama i le mana o lou Suafa. Faafetai Tama i le mana o le Suafa o Iesu. Faafetai ua malolo le atalii i le Suafa o Iesu. Faafetai ua faaleaogaina le ulu tiga. Foi atu ai le viiga ia te oe i le Suafa o Iesu Keriso. Amen. Se i luga o tatou lima, se i luga o tatou lima. Hallelujah. Me le fai sau faafetai ua e malolo. Amen, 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 amen. Tiga lou lima lea. Tiga lou lima lea. Tiga, se i luga, se i luga, se i luga. Faatino lo outou faatuatua. Uiga lea la amata ona e tautino le faatuatua. Ha? Ana, ia e tautino, fai lau faafetai ua iloa ua e malolo le suafa Iesu Keriso. Mea nei, faafofoga mai tatou, lea ua faamaloloina toaga e fai la outou faafetai, o le faafetai o le gagana o le faatuatua, ma ia tatou savavali e tusa ma le afioga a le Alii, aua ne i tatalaina se avanoa ia Satani ma ana au, tapunipuni faitotoa, a ia faapena ona savali le tagata e tusa ma le upu a le Atua. Haleluia, ina ia viia ai le Atua. Tatou usu mai le pese, haleluia, glory, thank you Lord. Thank you Lord. Haleluia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father God, for your healing. Thank you, Father God, for your healing. Thank you, Father God, for your healing. Thank you for your healing. Thank you for your healing. Amen. Is the Lamb seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious. Hey, hallelujah! Lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven crucified. Worthy is the Lamb. Hallelujah. A o moʻini pea o foga. E i ai le manaoga faapitoa o lo o tuuina mai o lo o taulimaina le fasipepa na valaau mai. o Esther po o Lisa. Haleluia, e tau faapena lona suafa. O lo o taoto i le taimi nei le potu fitu i le aai o falemai. Haleluia. O lo o manaomia se tatalo mo ia. Praise the Lord. Haleluia. Le Atua, o lo o e silafia i latou uma o lo o taoto i le falemai, o lo o taooto i le falemai. O i latou uma o lo o mafatia, aemaise le tinā, le tagata lea ua valaau mai, ua e silafia lona suafa, haleluia, ma ua e silafia foi le vaega tonu, po o Kone, po o Esther, po o Lisa lona igoa, Faaee lou lima i luga o lenei igoa, o lo o taoto le potu fitu, le mana o le Suafa o Iesu, e faaleaogaina ai se mai o lo o aafia ai. Tusa ma lau upu le Atua, e leai se va i le faatuatua. Ua ogu loa o lau afio. Haleluia, ua uma ona e fetalai e le puupuu lou aao. Te apa atu ma e faamalolo i lau fanau. Le Atua, faafetai i le mana o lau faamalologa. E le gata i le, i le gasegase lea o lo o taoto le pofitu, a o le anoano mai o lo o taoto le numera 7 po o le numera 8 po o le fale o tamaiti, poto tamaiti, aai atoa falemai. Faamaloloina i latou ma fesoasoani ia i latou. E ala i le mana o lou lava suafa Iesu. Faafetai lau faamalologa le Atua. Tumau lou viiga e faavavau, faavavau lava. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ia, viia le Alii, a mea le patipati fiafia i tatou. Ia, momoli atu le faafetai, lea ua maea le tatou sauniga i lenei afiafi, malo faafetai. Sia vaega na faamalolo nei, faamolemole nai tina ia, faamolemole pe mafai ona outou faamuli mai mo sina 5 lava minute, fai se tatou tala. Ia, o le tatou folafolaga o le vaiaso nei, o le aso Lua o le tatou Bible study i inei, amina, o le aso Lua o le tatou fono tatalo, o le aso Lua lea o le masina na tea nei lea na fai tatou Bible study, ia o le aso Lua la lea o le a sau nei o le tatou fono tatalo, ia manaomia uma tatou, taua ia o mea lea o le tatalo. Ia o le aso Lulu o le tatou cell group i Falelauniu, o le aso Faraile o le tatou sauniga tuufaatasi nei mo le Easter, mo le faamanatuina o le maliu o le Alii. Ia o le taimi o le tatou sauniga i le aso Faraile, o le kuata e tea ai le 9. Ia ona e leai se isi, aua e uma loa le sauniga o le aso Faraile, ia agai loa le tagata i lona maota ma lona laoa e malolo lelei ai ma fai sana kuka o le aso maliu ma a. Ia e fai le tatou faamanatuga i le aso maliu e faamanatu atili ai pea o togiola na fai e le Alii. Ia faapena foi o le aso Sa foi o le aso Sa toe tu, ia vaai sau uo e aumai ma invite mai se uo e mai tatou mafuta faatasi nei, faamanatuga le aso Faraile, faamanatuga le aso Sa toe tu. Ia o tatou folafolaga o lenei vaiaso, o lona uiga manaomia lau tatalo mai, o le vaiaso pisi foi lenei vaiaso. Ia, faafetai mo mea uma, faafetai atu i le kulupu o tinā mo le faatinoina o tatou teuga falesa, faafetai atu i lo tatou aiga i mea uma lava o lo o outou agalelei ai i le tino o le galuega a le Alii. Mea uma o lo o outou faia, o lo o silasila i fofoga o le Atua.